أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Pou zordi, inshallah, nou ena signifikasion bann verse 32 ziska 43, Soura Al-Kahf. Nou pe sey amenn li lor nivo, on va dire, ki bann zanfan kapav konpran, ki bann paran kapav servi sa pou rakont zot zanfan e tir bann leson neseser. Lanrezistreman pe fer dan Masjid Rayhan, Port Louis, Maurice. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah Taala dir: واضرب لهم مثلا، donn zot lexanp, رجلين، de zom, جعلنا لأحدهما، enn ant lede, nou, Allah Taala, finn donn li, جنتين، de zardin, من أعناب، de vign, rezin, وحففناهما بنخل، e nou finn antour li, antour sa bann verze la, avek pie tam. وجعلنا بينهما زرعا، e ant, nou met enn kantite kiltir ankor, enn later fertil ki pe prodwir. كلتا الجنتين، sa de zardin la, آتت أكلها، zot donn zot prodiksion, ولم تظلم منه شيئا، e nanye pa manke dan zot prodiksion. وفجرنا خلالهما نهرا. E Allah Taala dir, nou'nn fer enn larivier koule ant zot. Savedir, inn gagn bon later, verze, frwi, lezot kiltir e dilo pou swagn sa later la bien, e li donn so prodiksion san mank nanye. وكان له ثمر، e li ti ena frwi. فقال لصاحبه وهو يحاوره، li koz ar so konpagnon, savedir li pe konvers avek li. Tousala Lenn donn li la. أنا، li vle dir mwa, أكثر منك، mo ena plis ki twa, مالا وأعز نفرا. Fortinn, mo ena plis ki twa, e pwisans, lafors, linflians, mo ena plis ki twa, de par mo klan, de par mo bann manm, bann manm mo fami. Savedir, vantardiz inn fini rant dan li la. Ena enn gran nwar ki'nn rant dan li. E vantardiz, li detrir dimoun sa. Premie manifestasion vantardiz ki finn ena dan listwar limanite, se Shaytan. Parski kan Allah Taala ti donn lord pou fer enn sajda pou onor Adam alayhis salam, Li pa ti fer stati la. Letan inn dimann li kifer to pa'nn fer, li dir, "Mwa mo meyer ki li. Ana khayrum min. Mwa mo meyer ki li, mo pa pou kapav, mo pa fer sijda pou li. To'nn kre mwa ar dife, to'nn kre li ar later." Sa, premie vantardiz. Apre sa, ena vantardiz ki dekoule dan lakousman, kot ti akouse, ki lopital, ki klinik, ena vantardiz dan ki dile ki servi, ki mark bibron ki servi, li ale mem, vantardiz ziska lamor. Ki si enn dimoun pa konn kontrol li, li fasil rant dan vantardiz ki detrir li. Wa dakhala jannatahu, li rant dan so verze, dan so zardin, wa huwa zalimun li nafsihi, alor ki li ti inzis vizavi limem, de par so infidelite, de par so vantardiz, li koumans krwar ki sa li'nn gagn par so zefor, li sa. Qala, li dir, "Ma azunnu an tabida hadhihi abada." Mo pa krwar ki sa, mo bann zardin, mo bann fri, mo bann plantasion, mo pa krwar ki sa pou fini. Mo pa krwar ki zame pa pou fini sa. Wa ma azunnu as-sa'ata qa'ima. Ni mo pa krwar, mo pa panse ki Kiyamat pou vini. Li vinn kouf, li vinn kafir enn sel kou. Apartir so vantardiz, pouse, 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 li vinn kafir. Wa la in rudidtu ila Rabbi, olie li dir, si mo et retourne divan mo Segner Allah Taala, la ajidanna khayran minha munqalaba. An retour, mo pou gagn meyer ki sa. Li vinn touzour kont limem li. Ou dire li bizin fer so swa, apre Allah Taala swiv li lor manifestasion zenerozite. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruh. So konpagnon inn dir li, an konversan avek li, "Akafarta billadhi khalaqaka min turab?" Eski to komet linfidelite ver selwi, ver Allah Taala, ki finn kre twa de later, de lapousier? Thumma min nutfa, e answit d'une goutte de sperme. Thumma sawwaka rajula, apre sa, li'nn donn twa form enn zom. Lakinna, me, huwa Allah, li se Allah. Rabbi, sa deziem zom la ki dir, mo Segner, wala ushriku bi Rabbi ahada. Okenn shirk mo pa pou fer avek mo Segner. Okenn asosiasion mo pa pou fer. Walawla idh dakhalta jannatak, si selman kan to ti rant dan to zardin, qulta, to ti dir, ma sha Allah, sa se lavolonte d'Allah, sa ki Allah Taala finn oule ki li'nn donn mwa. La quwwata, pena okenn lafors, okenn lotorite, illa billah, exsepte avek Allah. In tarani, si to trouv mwa, deziem dimoun la ki pe dir la, si twa premie dimoun la to trouv mwa, ana aqalla minka malan wa walada, mo ena pli tigit ki twa dan fortinn e dan zanfan, fa asa Rabbi, petet ki mo Segner, an yu'tiyani khayran min jannatik, li kapav donn mwa meyer ki to zardin. Wa yursila alayha husbanan minas sama. E li kapav anvoy enn kalamite, enn maler lor to zardin depi lesiel. Fatusbiha sa'idan zalaqa. E lerla to zardin pou vinn enn terin, enn terin inn fini devaste, enn terin glisan. Pena nanye ladan. Aw yusbiha ma'uha, oubien so dilo, larivier ki to pe gagne, li kapav vinn ghawran, li disparet dan later. Falan tastati'a lahu talaba, de sort ki zame to pa pou kapav rod dilo la pou to gagne. Wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. E efektivman, enn destriksion inn tom lor so zardin e tou finn devaste, inn fini. Tou, so vign, so palmie, so lezot vezetasion ki ena, tou inn fini. Wa yaqul, e li dir, ya laytani, maler lor mwa, lam ushrik bi Rabbi ahada, si selman mo pa ti komet shirk, si selman pa ti asosie nanye avek Allah. De so asosiasion vinn par lefet ki li'nn krwar ki li, on va dire, li self-sufficient. Li ase pou limem li. Hunalikal walayatu lillahil haqq. Laverite, li dan kontrol Allah Taala. Huwa khayrun thawaban wa khayrun uquba. E samem ki meyer. Sa bann ayat ki nou desid pou donn enn signifikasion zeneral. Mintnan, bann refleksion ki nou kapav fer, refleksion direk, parski nou desinn sa tib la, sirtou pou bann zanfan. Nimero 1, tou saki nou gagne, nou gagn depi Allah. E saki Allah Taala inn dekrete pou nou gagne, dan manze, bwar, linz, lakaz, transpor, et cetera, et cetera, et cetera, nou bizin gagn li. Pena pa gagne. Saki Allah Taala inn dekrete pou nou gagne, nou bizin gagne. Saki li'nn dekrete pou nou pa gagne, nou pa pou gagne. Ena enn hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam explike, li dir, si lemond antie kontribie pou donn twa enn kiksoz, me Allah Taala pa le ki to gagn sa, to pa pou gagne. Lot kote, si lemond antie kontribie, met latet ansam pou anpes twa gagn enn kiksoz, selman Allah Taala oule ki to gagn li, to pou gagn li. Savedir, mousalman, dimoun ki ena iman, li pena pou pran traka ki pa bizin. Li pena pou pran traka adrwat, agos. Non. Traka ki li bizin pran vremem e seriezman, se ibadat Allah Taala. Se ladorasion Allah Taala. Allah Taala ti dekret 50 namaz par zour. Apre, kouma nou kone dan Miraj, inn diminie, inn diminie, inn diminie, inn vinn sink. E Allah Taala fer kone alafin ki sa ki mo dir laverite, e 50 mo ti dekrete, Mo'nn diminie li vinn sink, sa ki fer sink pou gagn valer 50. Me asterla, bien souvan, mo santi mwa trakase pou ki kote labriz pe soufle, ki tapaz ki pe fer, ki zwazo ki'nn anvole, ki kote li'nn poze. Traka lor traka, traka lor traka. Me ofet, sa ki mo bizin amenn dan mo lespri, ki sa ki mo pou gagne, samem mo pou gagne. Pena okenn dimoun ki kapav fer mwa gagn enn kiksoz ki Allah Taala pa le mo gagne. E mo rizk, rizk dimoun, so manze, so bwar, so linz, so lakaz, so deplasman, et cetera, et cetera, so rizk swiv li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, so rizk swiv li plis ki so lamor swiv li. Signifikasion hadis otantik. E si ou a dire enn dimoun, li pa ti manze, li pa bwar, li pa servi so bann linz, so manze, so bwar, so linz ti pou dir li, manz mwa, bwar mwa, servi mwa. Sa kalite la sa. Selman, Allah Taala inn dekret zefor ki nou bizin fer, nou bizin fer zefor. Me selman, tou lotorite, tou direktiv, tou gouvernans dan lame Khaliq al-Makhlouqat, le kreater inik de kreatir. An se ki konsern bann kreatir, sa pli souvan li rod pou limem. E si parfwa li fer bann menas, mo pa pou donn twa. Me ki to pou done, to pena. Ki to pou done? Ou pou trouv dan Koran kan bann profet koz avek bann kafir. Bann kafir poz kestion, be Rabbul Alamin la, kisannla sa? Bien souvan bann profet reponn, selwi ki'nn kre mwa, inn kre twa. Selwi ki pou donn mwa lamor e ki pou donn twa lamor. Dediksion la sinp li. Dediksion sinp. Tou bann ki lor later pou fini anba later. E se an vites. Sakenn parmi nou pa remarke ki vites letan pe pase? Zordi lor ledo later, dime dan vant later. Avek ladiferans ki zordi fer travay, pena rann kont direkteman, tandis ki dime pena lokazion fer travay, me bizin rann kont. Al-yawm amal bidouni hisab. Travay san rann kont. Wa ghadan, me dime, hisab bidouni amal. Bizin rann kont, e la, pa pou gagn lokazion fer aksion. Apre, vit, vit, parski letan pe fini, nou trouv li mansionn so vantardiz, ziska landernye li dir, li pa krwar ki ena kiyamat. Li pa krwar ki ena kiyamat. Lot la inn repran li, inn dir li, e apre sa nou trouve ki vremem destriksion tom lor so propriete. Me ot ke sa, Karoun, dan lepok Faraon, Karoun, li osi ti tre, tre ris. E nou kone sa. Zis lakle so bann trezor, lakle, bann dimoun, bann zom for, ti pou gagn difikilte pou sarye. Lakle nou pe dir la. Mazine dan gran lasal, ou ferm li avek enn ti lakle. Me ki kantite lakle ti ena pou dimoun for, zom for, ti pou gagn difikilte pou sarye. Me so pep inn dir li, pa fer vantar, Allah Taala pa kontan bann vantar. Me enn zour, li'nn anvi sorti dan tou so on va dire, manifestasion rises, pou montre ki kantite ris li ris. Inn sorti. Me bann ki ti, on va dire, ti ena enn lizie lor so rises, bannla dir, kifer nou pa ti ena nou isi kouma Karoun? Fer nou pa ti ris kouma li? Apre ariv enn distans, later inn ouver, inn anglouti Karoun. Letan later inn anglouti Karoun, sa bann mem dimoun ki ti pe dir, kifer nou pa ti ena kouma li? Set fwa si zot dir, erezman nou pena kouma li. Sa signifikasion bann ayat Koran. Donk ladsi, inshallah, nou pe dimann bann paran, retourn lor lekout, retourn lor text koranik e explik zot bann zanfan. Parski la ena lasours akhlak, les bonnes manières. E Rasoulullah sallam dir, Allah inn avoy mwa pou mo parfer les bonnes manières. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.